Tua hi makeup artist nun, tua hi Gangte version a thim ajih ing chu. Sah masanga, bol masanga. Makeup phatea bol lai ta hi. Aneo a pat a tuni kho hi ahung hoi masat ni pen. Hiche la Momo hi nangma hi fel tah. Moite. Aumna mun hi Chengkon pang. Ama hi le tunia dinga main artist. Soson. Golang Soson. Aye. Momoi kipapi nan ken jong. Kamel kadosa nom e jongle. Adona ding ma chance kanei poi. Ajeh chu kei video kap kahi in. Moi in jong pha le ni vang lim kila ding e. Tuna dinga videographer ding. Ama hi la translator. Pu Thom. Pu PCL Thoma. Na. CLM pharmacy hi. Amai le, ala sah lui ho chu hile Chungnu Vanlai, achova ka rickshaw hi. Hinla tuhin, tua hi, Pathen lama hung kipe a, ama hin Pathen la ho translate hin bol a tua hi, sah thei a hung mi tai. Momoi mama fele. Momoi hin Old Bazar a. New Bazar. New Bazar a. Thangjam Road a parlour hon ahin. Hijeh chun a contact number na dei uva ahile vang chun a parlour mun a direct in gana che uvin lang. Daniel Salon and Spa. Kitha sei kit o. Kitha sei kit o. Ariel Salon and Spa. Ama nan kisei ngan sia tau te. Ariel Salon and Spa. Expert. Unisex salon. Unisex salon nang ati kit ve. Numei jong pasal jong, phala hi e. Thim ajing. Ama jal a hi. Tulai nam sunga mi tampi in la hi ahi ngainom uvin, la hi achi in. Tulai thu toh kituh mama jing in COVID-19 toh hi. Hijeh a hi. Tua hi ama hin thim ajing, hichea loipa Soson Gangte version a aman hin ahin sah ding ahi in, Pathen amanchah theina dingin i umna mun cheh uva pan hala cheh ute.